Evet arkadaşlar, bugün yanardağ patlaması videomuzu çekeceğiz Ege Bey ile beraber. Ege Bey burada gördüğünüz gibi profesör. Evet, tepkimeyi görecek diyor. Bakalım şimdi yanardağ patlaması olacak mı? Evet, yavaş yavaş yanardağımız çıkıyor. Evet arkadaşlar, yanardağ patlaması. Tamam, bekliyoruz. Tamam, hadi at. At, yanardağ patlıyor. İçeriye alsın. Biraz çubuktan. Evet. İşte geliyor yanardağ patlaması. Biraz daha çubuk. Wow. Görüyor musunuz? Tam bir yanardağ patlaması oldu. Son bir tane daha çubuk. Evet. İşte. Simba arkada. Simba'ya bir şey olmasın. Simba'ya gelmez değil mi? Bir hazır mısınız? Hazırız. Çap. İşte yanardağ patlaması böyle bir şey arkadaşlar. Yanardağ pa. Helikopterle çekim yapıyoruz. Wow, Simba. Dikkat et Simba. İçine düşme yanardağın. Wow, helikoptere atladı Simba. Simba helikoptere atladı. Aman Allah'ım. Gördünüz mü arkadaşlar yanardağ nasıl patladı? Wow. Heyecanlandırır mı? Yanardağ. Heyecanlandır biraz daha yanardağ. Yanardağ geliyoruz. Hadi şundan da alırım. Evet, yanardağ köpürecek şimdi gene. İşte. Bir tane biraz daha atayım. Geliyor. Öbürkünden de at bakalım biraz. Sarıdan da. Hangi sarı? Ha, şu mu? İşte. Şimdi biraz da çubuk. Son bir tane. Çubuk. Çubuk. Çek. Oh, inanılmaz patladı bu sefer. Oh my god diyoruz. Oh, vay. Yanardağ'a bakın arkadaşlar nasıl patladı. O taşacak. Taşıyacak yanardağ. Taşsın. Taşıyacak. Hayır, taşmasın. Hayvanlar zarar görür. Bak, orada timsah var. Keçi var orada. Boğa var. Hayır, tamam, yapma. Oh. Son bir Yine. tane yapıyorum ve bu deneyle. Vay, şuna bakın arkadaşlar. Vay arkadaşlar, inanılmaz bir yanardağ patlaması hikayesi oldu bu. Aslan şu kanı içiyor, kan. Volkanik patlama videomuzun sonuna geldik. Evet. Arkadaşlar, böyle deneyler siz de yapabilirsiniz evde. Harika bir deney oldu. Geliyor. Gelmesine izin verelim. O yüzden şunu dökelim. 3. Bu sonuncusu ve artık gelecek. Haydi. Düş. Düşüyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok güzel oldu yanardağ. Siz de evde yapabilirsiniz. Şöyle. Biraz geri gitsin. Şöyle bir etrafa bakalım. Geliyor son patlama. Wow. Şunu da atayım mı şimdi? Evet.
Tam zamanı. Evet. İnanılmaz bir patlama gerçekleşti. Patlama. Ama şuradan geçmiyor. Biraz da şundan atalım. Wow. Şimdi tam zamanı. Tamam bırak. Onu atınca sönüyor. Müthiş bir yanardağ. Bir şey söyleyeceğim. Bunu atınca şey oluyor. Geliyor. Evet. Şunu da atınca biraz heyecanlandırıyordu. Şöyle atalım biraz. Evet, şimdi onu Şimdi sıra bunda. hadi Ege. Bakın nasıl köpürecek şimdi. Alamıyor musun içinden? Alamıyorum. Bu çok küçük çünkü. Bir kaşık getireyim. Şunu da. Ver. Kaşık getireyim. Ne yaptın? Bak böyle yapılır bu iş. Bak şimdi. Sen ne yaptın az önce? Bak. Gördünüz mü Yapayım. arkadaşlar? Arkadaşlar taştı. Taştı ormana geliyor. Ormana geliyor. Hayvanlara doğru geliyor. Oh my god diyoruz. Hey! Timsah kaç oradan kaç. Süper. Evet arkadaşlar. Müthiş bir yanardağ patlaması videosuyla baş Arkadaşlar başaydık. taşıyor. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Geç bakalım öbür tarafa. İyi seni de görsün arkadaşlar. Orman çocuk. Orman çocuk eğil biraz. Eğil orman çocuk. İşte ormanların içinde orman çocuk. Evet. Ne diyoruz? Beğenmeyi unutmayın. Ama seni görmüyorlar. Gel görsünler gel. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.